Rise to the Summit. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Biyernes na pagkaaga sa Tuya Agabos. 17 na ngunyan kan bulan nin Abril 2026. Viva Señor Santo Cristo! Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. And sa paghampang niya to kan kaaldawon, ang mahal na amang Diyos dapat ang permitang ipigpaenot sa gabos. Programa ng Tingog kan Banwaan. Minalaom na igo po kitanin para antabay lamang yan. Aber daw po, check lamang ning attendance. Mga taga-Ligaspi, pwede man mag-text, lalo na dyan sa San Roque. Maray na aga kay Tata Panfilo Cervantes. Kabos dyan ang mga paraan tabay niya to sa San Roque, sa Gugon, dyan sa Victory, Manaysel, Mangbahoy, San Roque, Pigkali, Baybay, Sabang, Dinagaan. Sa Kalabaan kang Kalye Rizal, maray na agatabe. Sagkod dyan sa Kabangan. Kumusta ka mo sa Binanwahan? Nana Meli Tutanyez and Papa Manny. Albay District, kumusta lamang ka mo dyan sa Washington Drive? Ano lamang ang kamugtakan man dyan sa Teachers Village? Diyan man sa may likod kang Divine, yung Elevans. Si Ate Vanji, buda si Ate Ems. Ate Vans, buda Ate Ems, diyan sa Elevans. Maray na agad yan sa Saudan Palan, kan Albay District kay Kasag. Buda kay Paminta. O pati naman po sa Saudan kan Ligaspi, para antabay niya to dyan, maray na agad dyan sa Ludovice Tailoring. Pati naman po sa iba pang mga tiyendahan dyan. Sa Daraga, siyempre, Sir Ato Lim, mabuhay ka mo dyan. Petron, Top Gas Gasul. Daraga, ay naaga Sir Ato Lim. Ang kapartner po kang Pilipinas sa pagluluto sa mga kusina, karenderia, restaurant, bars, opisina, sa mga harong. Petron, Top Gas Gasul. Ay naaga dyan sa kay Alcalde Vic Perete. Kandaraga, kumusta ka mo dyan sa Saudan, Kandaraga, Pati naman sa San Roque, Bagong Bayan. May Señor Santo Cristo tabi dyan sa Sitio Santo Cristo kan Barangay San Roque kan Daraga. And siyempre digdi po sa Ligaspi sa Barangay Dapdap, the home of Señor Santo Cristo. Pasalamat lamang tabi. Sa gabos ng mga parantabay man yato, Premier Distrito, kumusta ka mo? Halay niya itong day lamang na kulibat. Ang tropa ta dyan sa Premier Distrito para antabay sa 106.9 WGB-FM sa panginot ni Station Manager Sir Dex Velez.
Pati naman po sa men and women kang 106.9 WGB FM. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa Indotabe. Kay Ronald na Bunafuz. Tatabes precisely. Mga taga-Tabaco, Maray na Aga, pati na po sa mga yaon dyan sa bilog na Premier Distrito. 3rd District, Maray na Aga man. Gabos ng probinsya sa laog kang Kabikolan, lalo na dyan sa Catanduanes. Uy, yung kumpalan dyan, yung dating vice gobernador, si Kunyan, si Boste Kua, yugon mo, nagparafol, tag 5 litro. Libre gasolina, mga tricycle drivers. So iba din, no? Pinuno so tangke. Kan mga tricycle drivers, pinuno ni Boste Kua. Ay naaga dyan sa sa Catanduanes, sa Karamuran, sa Virac, sa Bato. Sir Renendo Los Reyes, morning sa Indo dyan. Sundo na kitang alas 10:30, tabi. Tingog kan Banwaan. Kasabay ang tropa, in fact, nakaredinaan sa muyang chief reporter si Pading Jimmy, Pading Jomar, Pading Al, si Joshua, si Karen, si Angel, Manibela, Henry Mata, Master Control, si Pading Nal Baldo, kan Jigs Baldo Welding Shop, dyan yan po sa Dapdap. Sa newsroom, yaon dyan, News Director Mardela, matatag. Si Ma'am Sha Leron, as in si Jen Matthew Balyaran, si Nicole on official leave. Tapos si Jimus na Barrios, yaon po man dyan. Si Sumadaninda ang mga istorya lokal, national, international. Nagkukudo-kudo ako dyan sa newsroom, maliputon. Daya ko tuminagalta, anis tambayang ko, duman sa bodega, duman sa likod, sa katamay nagtatrabaho, buda paghapon, mainit na. Kaya nakikiokupar ako dyan sa newsroom. Maliputon. Jerome Nico Martinez sa IT. May broadcast kita worldwide netwide. Good morning from the Philippines. Kung mga nakaantabay-tabi dyan sa DCGB News Online. And siyempre, kasabay si Jazim Ariola Kankat College. Ako pan sa Indong servidor sa radyo sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan, ang PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Yan tabi ha. Sarabay-sabay kita dyan. Tabi, yan. Nasa kuya number 0942-670-1195. Maray na aga palang tabi dyan sa San Andres, Catanduanes. Kumusta lamang kamo dyan? And happy birthday pala dyan kay special greetings niya to nagbe-birthday palang tabi dyan. Ako may nagpaabot sa tong informasyon. Gare may bangkete yata dyan sa San Andres. Day ko lang aram sa lugar, tamay nagbe-birthday dyan na sarong special na persona, si Kunyan, si Madam Tita San Roque, uyugun moan. Happy birthday tabi, Madam Tita San Roque. 74th birthday ngunyan. Sus Mariosep, andang ko tabi. May bangkete dyan na hapon. May mga nakatimbre sa kuya. So mga assets ta digdi sa pier, sa Tabaco, buda digdi sa Ligaspi. So aki niya daang si Kadog na San Roque, may order digding pira ito. 42 yata na litson. Yan. Ikakarga sa mabiyahing alaw ng hapon na ferryboat hali sa Tabaco, pasiring dyan sa Catanduanes. Sabi nga ni kaso sarong nakahurong ko, naghapot da si Kadog. Gura no nga yang sarong litson. Di sinimbag ko nga kang presyo. Nadagit nga ya. Nataro ka ng pamersyohan nindo. Habo ko kaan. Barato nga yan. Gusto ko sumahal. Sabi ka ng amigo ko, yung nga ya boss, sumahal nga itaw. Kaya
Abangan sa baton dyan na mga alas 4 sa Pantalan kan San Andres. 42 na litson iyan. Para po sa birthday ni Madam Tita San Roque. Yan, so beloved mother iyan ni Kadog San Roque. Ano dyan tabi sa sa San Andres, Catanduanes. Yan. O, Sir Kadog, maray na aga tabi sa imo ha. And happy birthday sa imong beloved mother tabi si Madam Tita na San Roque. Yan. Good morning tabi. O, ano daw ko nakantabay, Sir Kadog? Nakantabay ka mo dyan sa tabi sa Pantalan. Tabi, good morning. And duman sa imong namumuta na nanay ki Mama Tita San Roque. Happy birthday tabi. Ano? Happy. Enjoy the day and more birthdays. Good health tabi and blessings. Yan. Happy birthday kay Madam Tita San Roque. Sa inso lugar kay ni tabi Sir Kadog ni mama mo, so istada sa ang kunyan ang residensya. And happy birthday Madam tabi kay kay Tio Renato Belga. Diyan sabi ni Jonah Bernal Barcelo. Birthday madangon yan ni Sir Renato Belga. Yan sa Baklayon baka kay nagadangog man sinda tabi. Good morning. And good morning kay Migong King Reginaldo. Sige, dire-diretso na kita kan istorya. Dahil man naputol suli niya tabi padingnal, pakitest daw tabi. Diyan sa luwas, nasa linya si Chief Jimmy Nasalita Aramonta an sa iyang dagdag na informasyon. Biyernes gunya. Ang pipi mo, ang pipi ko, siya si Papa P. Tingog kan Banwaan, Rio Fernandez. Diba, Pading Jim? Pipi mo, ang pipi ko, siya si Papa P. Tingog kan Banwaan, Rio Fernandez. Pading Jim! Dried fish ang titi mo? Pwede naan sa 2028. May niton? Oo. Ayo! Ang pipi mo. Kayo Fernandez. Anyway, tabi pa Sige. din. Yaw na kung nyan digdi sa itaas na parte, 8 kilometers ang distansya sa pamitisan kan na Bulkang Mayon, digdi sa itaas kan na compound kan na Albay Farmers Bounty Village. Opo. 15 hektaryas pala ng kaiwasan kan na kadagaan na pagsadiri kan provincial government. Mhm. May wason pa ang lugar na ini. O yan bagang Albay Farmers Bounty Village na nahiling ta dyan sa baba sa Barangay Kabangan. Pataas ini Oho. na location may tabulod ini, pabulod ini pade pero magayon no na ang lugar mga makahuyon. And tawan takidit na background at tanay barita ko na ini kasubago kay Director Marna. Pinag-antabayan ng digdi ang pagabot ni ASIC Daniel Alfonso Atayde, ASIC for Logistics ka Department of Agriculture. May kinaraman ini tabi pade sa inaugurasyon kan groundbreaking groundbreaking kan is ibugtak digding multi-species hatchery, freshwater hatchery digdi sa compound kan Albay Farmers Bounty Village. Bad news, dahil makakaabot da si ASIC Daniel Alfonso Atayde. Nata ito. Ano? Inda, ayaw na, haramon ta si Kwan. Tayo tulo sa buminungat kan pagabot ni Provincial Agriculturist Sir Daryl Abon Consejo dahil da maabot. Sir, good morning. Excuse mo na sir, interview ko muna. Si Sir Daryl Abon Consejo, ang bagong Provincial Agriculturist niya to. Pwede, mga detalles tungkol digdi sa groundbreaking na isasagi po sa ngunyan. And anong rason tayo makakaabot sa tuyang mayor na bisita? Si Pading Pio po sangkol sa DCGB. Hello po, Sir Pio. Magandang umaga po. Ay, Sir Daryl, good morning, tabi, and salamat sa oras. So, what happened? Ano daang informasyon tayo makakaabot si ASEC na Atayde? Opo, parang nagkigo po sinda ni
changes sa schedule and nagkagawa ng parang emergency meeting, mga key office officials na po sa DA with regards to the budget po ata this crisis. Parang arog po kayo. Oho. So for in behalf kay ASEC, si Sai po ang kumbaga sa tuya dyan na huwespe, the guest of honor. Opo. Siguro mga DA, mayaon man po digdi ang representative ka DA Albay Provincial Coordinating Office, si Mr. Tino Obalde. Siya po ang ma-deliver kang message in behalf of the Department of Agriculture family. And of course, yan po si Regional Director kang BIFAR po, si Director Ariel P. Quinto po. Ay, opo. Sir Daryl, yung kwangkaan, yung fundo na more or less parang 10 million, if ever, any idea kung na-download na po ito and pwede nang gamitin after kang groundbreaking ceremony dyan? Opo, bali actually day po siya i-download sa Provincial Government of Albay mismo. But the BIFAR will implement the program. So pondo po nasa BIFAR and ngunyan po nasa process na po kang I think nag-bidding na po duman sa INDA kung si po ang makakawa kang project na yun. And right after po this groundbreaking, mapuo na po kita kang construction po. Soonest tabi, Sir Daryl, soonest na yan? Yes po, very soonest po, sir. Opo. Now, in idea, gurano kadakula, ano ba yung parang fish pond ba? Freshwater Marine Hatchery, parang fish pond? And paki-expound po tabi, Sir Daryl. Ay, opo. Bali, ini po, almost half hectare po ining lalagan ng taka Provincial Freshwater Hatchery. And, ang mga ilalag po, digdi, mga fish tank. Fish tanks? Mga fish tank, concrete fish tanks po ini. Actually, sarong po ini, may mga component po ini, kaya iba po digdi so admin building, tapos parang caretakers lounge, tapos iba pong working area, tapos mga series of tanks po, breeding tanks, nursery tanks, para po manduman sa mga natural food ta. So, arog po kayo ang magiging setup po kayo ni sir. And of course, iba po ining backup reservoir and water holding facility po. Yan. Iyon na nga ni. So next question ko tabi, Sir Daryl, paano ang tubig dyan? Nasa itaas na portion pa lang iyan tabi. Opo. Nakapag-conduct na po kita ng georesistivity test and nahiling taman po digdi na makusog ang water source ta. So madrill po digdi, malag po kita ng solar-powered pump para po mag-brown out man o warang kuryente, magagamit na po ining facility niyo. Would it suffice so need ka na hatchering iyan? Yes po sir, kasi nahiling mi man so quantity itong water source ta and may mga gigibuon po kita digding management para di man masayang itong mga tubig ta, no? Opo. Paano mapakinabangan kan ordinary community ang hatchering iyan tabi, Sir Daryl? So bali ini po kaya being hatchery, pinaka-primary po kayo ng objective is maging source po ini itong mga fingerlings ta or frylings, krillings, ang sa tuyang mga freshwater cultivable species. So, mga potential species po na i-culture mo po digdi, ito pong freshwater cultivable species like tilapia, hito, karpa, crayfish, and other potential species po. So, ini na po ang magiging source na po. Tigi-empower na po kaya unya ng aquaculture industry or aquaculture sector. Ibig sabihin po, so magpadakula ka sa imong mga sira or food consumption kasi gusto ta po mabawasan na ang fishing pressure sa kadagatan and nahiling taman po na medyo declining ang satuyang mga fish catch as reported kan sa tuyang mga parasira and science based result also nagpapatunay na medyo nagdi-decline po ang satuyang fish catch sa kadagatan. So para po magkagawa kita ng sustainable fish supply, aquaculture industry po ang kaipuhan ta para di po magutom ang sa tuyang mga komunidad. Opo. Ano ang konsepto, tabi Sir Daryl, pwedeng magkuad dyan o for a fee or kung ano tabi ang sistema? It is free po na itataot ha. Kumbaga this is an assistance, level assistance na itataot sa mga tao po ng mga muya mag-alaga or mag-culture ng sa fish paninda or sa fish tanks po ninda. Opo. Sir Daryl, with your permission tabi, ko ang kula oras mo tabi, iyo man sana yaong kaikan sa mga agriculturist, kumusta ang monitoring ta sa agricultural products tadigdi
pati sa mga presyo, supply and presyo in relasyon kay ning pagparalangkaw tabi kan presyo kang produktong petrolyo, is the supply sufficient sa Albay and yung presyo ba sige ang langkaw tabi? Go ahead po. Opo. So bali kang nag-go po ning reactivation gaytong Albay Price Coordinating Council, tulos po kitang nag-reactivate man gaytong sa tuyang mga agriculture extension workers na maglibot po sa kanya-kanyang local government units. Kaya iba po itong samuyang mga permanent local LGU coordinator para po mag-monitor itong mga prices, itong mga supply sa tuya pong mga merkado, mga bagsakan. And nahiling ta po na sa ngunyan, stable pa man po sa tuya mga price. And wala pa man po kitang nahiling ni mga biglaang paglangkaw ang sa tuyang mga produkto. So tuyo po ang tigbabantayan ta po, permi po kaiba ta po diyan ang Department of Agriculture and of course other agencies like TTI, and coordinated po ini sa mga LGU officials ta po. Oo, parang may pardon sir, parang may discrepancy yung mga parasaod na nadadangog ta. Nagralangkaw na ngayon sa mga gulayon, sa mga produktong agricultural, and sa indo dyan sa monitoring dai. How would you reconcile ni tabi, Sir Daryl? May mga may mga certain commodity po na talagang medyo naghalangkaw. For example, ito pong mga Baguio vegetables data. Ang source ta po kakainin duman talaga sa Baguio or sa Benguet. Like itong mga cauliflower, itong mga chop suey ingredients. Opo. So usually data po talaga makontrol iyan. But ang sa tuya pong contingency plan po diyan is we help our farmers na i-encourage sa po nga niyan ang gabos na mga tao na magtanom talaga. So may program po kami ngunyan. Ito pong seeds and seedling assistance po sa Lambang Albayano po, na tig-inganyar ta po ang Lambang household na magtanom. Mata po kita ng libreng seeds and seedlings for na magtanom sinda, and it is for food production para sa inda pong self-sufficiency, di ba? One last Sir Daryl, supply-wise, po, digdi sa Albay, local production, kayang-kaya tapang makaprovide tabi sa consumption? Ay, yes po sir. Opo. Actually, madakol man ang sa tuyang mga high-value crops farmers, and sa iba nga ning mga dating rice farmers naglipat sinda sa pagkulture kay ning mga gulayon. And tango niya nahiling ta po na okay pa man po sa tuyang mga supply. And we have continuous monitoring po, Sir Pio, sa mga local government units, sa mga saudan po ninda. And we will be coordinated permi po sa Department of Agriculture for any hakbang po na pwede tang dibuhon. Sir Daryl, mabuhay ka tabi. Congratulations and salamat sa oras mo da informasyon. Opo, salamat po Sir Pio, and Diyos Marinaldo po sa gabos po. Thank you so much yan man na aktibado na provincial agriculturist niya to padi. And grabe ang init digdi sa muyang kiyalo kinamumugtakan. Kung kamo dyan pa di, bantadon kamo dyan. Bantadon pa di. Although may mga kahoy man digdi sa kapalibutan. Nagsirong-sirong lang kami digdi ta. Kuan na sa na ini, an mapadalaga na sa na taday naman so asik. Oho. So digdi na lang sa toya. Manginginot ta digdi natural so bifar. Si Direktor. Yeah. Oo. So DA. Pero wala man nga ni digdi sila may sangaran si Director Tornilla. So digdi na lang siguro. Ang pigalat yan si Gobernador Noel Rosal naman sana. Es posible, sige. Okay, so yan tabi padiyan sa tuyang pagtugaygay gikan digdi sa itaas na parte kan Albay Farmers Bounty Village sa Barangay Kabangan, Camaligalbay. Jimmy Nasalita, DCGB News Exclusive. Thank you so much, kumpadreng Jimmy hali dyan sa Albay Farmers Bounty Village. Ang sabi ni agriculturist Daryl Buen Consejo, supply-wise, igo po kita, sufficiente local production, kayang-kayang sustiniran ang mga agricultural products needs pangluto niya to digdi sa probinsya ng Albay. Igong mga naglalangkaw na presyo, notably hali sa mga sa ibang lugar, hali sa Baguio, pero sa mga yaon da digdi, parang nasa tolerable limit man tabi. Maray na aga kay Doc Glenn Thaddeus Isip.
Maray nagatabi Sir Doc Glenn. Ulokon si Sir Doc Glenn kay itong sa tuyang tugtog. Doc Glenn, maray na agatabi isa mo. And mabuhay and more power tabi. Istorya pa kita dyan sa luwa, si Pading Al na Armario. DZGB On the Spot Report. Kumpadring Al, maray na agatabi, please go ahead. Salamat, tabi padi pig ingo ananggan kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi na may pagpadagos an napinjenteng patubig ali digdi sa barangay Vinavista pasiring sa mga pagtaraning na barangay digdi sa southern part kan syudad. Sa informasyon ni City Councilor Lau Beltran, kasabay ini padi sa propose 518 million na supplemental budget ngonya na taon na nakasalang na pinagadala na kan sanggunian na palunsod. 10 million ang tagamang budget para digdi sa patubig. Matatandaan panahon kay ito ni dating Congressman Saldico saro ini kan mga priority project kay ito kanako Bicol para masuplayan nin tubig na sufisyente ang mga barangay digdi sa southern part apirayan kan mga solar water system na ipinagibo kay ito kan ako Bicol alagad. Anong nangyari, so budget hali naman sa gobyerno nasyonal, tinipak o parte kan Benito ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaya napinjente man so patrabaho digdikan patubig. Darakulaw na kutang tubo, nakuta na nakalatag na padidigdi sa Vinavista, kung nakapasya kadig sa area ng kan Vinavista, nakaabot na inidigdis may boundary kan Bunker 1 Imalnod. Hurharayo na ano. Arayo na kutana. Kundi dahil nga na pindiente sa budget. Pag budget kan gobyerno nasyonal, tinipak ang presidente. Tinipak. Aros iristara na inin alas. Isus Mario, si Pio na nag-iikol-ikol yan sa tubo, mga alas na. Posible. Iyo yan ang nagtatakutan na kan mga tao. Iyo. Siyempre may mga open pipe baga. Oho. Paborito baga yan kan alas. Naku, balipot-lipot patenta kung tubo pundido yan o kung sa PVC, baka malipot di. Yan ang paborito kan alas. Iyo baga. Totoo yan. Kaya itong panahon baga pati. So, kunaroon doon ta naging bareta ka to. So, geothermal dyan sa Tiwi. Yan. Na may mga may mga tubo bagang iraon sa nasa maawot, inirestaran bagay ito kay Kubra. So mga tubong pundido, tubo pundido. Yan. Inirestaran bagay ito kay Kubra. Naaw sa baga ito sa Kubra dyan sa Tiwi. Oho. Ngunyan, iyo man ang bigaditan digdi sa area ng inikan Vinavista Bunker 1. Iyo. Tabata may mga open pipe na nakatalagdag na baka istara na inikialan kung dahil pa ini magagamit. Iyo ta, so budget baga kang kumpadre, igwan ako tanin nakatalaan exclusive para sa LCWD rehabilitation. Pinagvito, itinaltag sa ibang mga kwan pa. Priority kan gobyerno nasyonal. De parang iba pang mga LCWD man kan luwa. Ginamit sa iba pa. Tapos, araw kan nangyari. Tinipak. Igwang date na natadaman para sa LCWD. Yun na yan. Kaya sa epekto, siyempre, napindiente sa patrabaho. Uy, nako. Yeah. Magayonon ko tayo tan source dyan pali sa Vinavista. Magayonon ang tubig dyan. Malinigon pati. First class ang tubig dyan. Kaya yan ang pangarap man ng mga taga-ibang barangay digdi na makabot man digdi sa kataraning na barangay. Tabagayon na ko tanang konsepto ta igo bagang pipatukad na tubig na buda igwanin na reservoir digdi sa Maytaysan then suali pa diyan sa Buenavista naan igo diyaning makusugo na burabod iyos i-develop sa Rabatan na yan iyo ang masupply sa kwan sa sur ng mga barangay kan Legazpi.
Iyo yan talaga ang Oh. original na konsepto kayan pa de. Kundi dahil nga kan budget Yan. na paano man daw ta Na veto. pinorsunada kan presidente natin ipaklanggad so parang hindi. Ito ko ta, panahon baga ni dating Congressman Saldico, narunduman tayo, yan talaga ang paulit-ulit yung bigataram na dapat mapakinabangan ini kan mga tawan. Tubig talaga ang mayormenting problema. Kundi, sa kaganing ko niyan, aron si restaurant na kiala sa tubo, pero alagad, may bagong paglaom, ta susugani sa informasyon, sa roining ko niyan sa pig-priority man, kan administrasyon ni Merisyam Ismail, at least kasabay ini digdi sa 518 million na proposed supplemental budget aling sa surplus sa 2025 baka lamang ma-approve na sangguni ang palunsod mangyayari man giraray napangarap kan ibang barangay digdi na makabot sa indang tubig ali dyan sa barangay Binavista. Roger. Yan, pati ang informasyon pa ali digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al, sa istorya hali dyan sa Surna Barangay Can Legazpi. Anong advice mo tabi pa dito? May nabulta, follow si Chief Jimmy. Ibalik muna natin kay Chief Jimmy. Dyan sa Kamalig, on assignment yan. Sa Albay Farmers Bounty Village. Chief Jimmy, kumpadre, Giraray, good morning. Yes, halipot sa napadi. Alanganin ang oras for interview. Yaw na, nagabot na si Gobernador Noel Rosal and ready for the opening kining programa, groundbreaking ceremony. So antabayanan lang niya to pare na magiging dalagan kaning groundbreaking ceremony ngunya na pagkaaga. Ako naman ako, Jimmy na salita. Thank you so much, Chief Jimmy, hali dyan sa Kamalig. Ibabalik ta kay Padingnal, Oras Pilipinas. Dakul kitang mga tema, may nasyonal, lokal, buda international. Oras Pilipinas, alas 9:33. An oras hatod sa Indokang. Summit Natural Drinking Water. Rise to the summit. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi Padignal. Yan, good morning dyan sa Ako Bicol. Yung 10 outstanding students of Bicol Palan. Taon-taon pag-restoryahan tapaan or baka next week, Tabi, ongoing na naman. Mentras tanto, standby muna all units. Makuamang kita nin iba pa mga informasyon. Agawan ko una kay Padignal ang minuto dyan sa Tech Department. Nasa linya man po si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Aramon tatamay mga istorya kitang dapat na masuy-suy, araman ang mga pangyari. Si Kong Pido nasa linya. Kong Pido, maray na aga. Tabi, si Pio po kan DCGB. Good morning to you and good morning sa gabos na nagdadangon sa PBN DCGB. Opo, kung dakol sa kuya naghahapot, what's the very latest baga? Tanarumduman nila, nagbubutuan naman ng istorya dyan sa development kan old domestic airport sa Legazpi. Narumduman ko, igo ka mo ka ito ng initial talks na between then Transportation Secretary Vince Dizon, now DPWH Secretary, buda iba pang ahensyas. What's the latest kan Tabi kung sa pinagpunan mo kan kito durante kan na nagtukaw ka bilang alkalde, Tabi? Well, Pio, tama ka. Igo kitang sarong 40 hektaryang propriedad pagsadiri kang kaap as in Department of National Defense na nakatiwang-wangon yan. And we are referring to the old Legazpi Airport na dapat papakinabangan na bako sa mga syudadanong Legazpenyo
pwede bilog na Albayano as in mga Bicolano. And as you mentioned, Tabe Pio, when I was mayor, that was March 7, 2025, nagmaawat kita na ipresentar sa tuyang proposal na ining 40 hektaryang daga na pagsadiri kang ahensya kang gobyerno, CAAP and DND, ma-convert into commercial use kasi nakatiwang-wanga ni Pio. We all know that that is mas mamaray na magamit ini at ang aning magdara ki dakul na oportunidad sa satuyang syudad, as in sa mga Albayano sa paagi ki pagmukna ki dakul na pagninegosyo na makrear ki dakul na trabaho, as in madara ki dakul na pagbubuwi sa satuyang runal, lalong-lalo na sa syudad kan Legazpi. Pio, siring kang nangyari duman sa Iloilo na kung saan so dating domestic airport tinda was converted into commercial use and now being developed or was developed by Mega World arugman kaan so sa tuyang proposal sa DOTR Pio. Alagad, siyempre may mga complications yan. Bako yan madali dahil di ka sana pwede magpresentar ki perspective na iniyan sa tuyang gigibuhon. Inot na inot, you have to solicit proposals from the biggest developers, the best and the biggest developers sa satuyang nasyon. And you have to address also itong kumbaga tenure dyan kang Department of National Defense na until now yaon dyan ang Air Force tabi, PO. So speaking of that, Pio, yan Air Force na yan kang as early as 2024 when we had a conversation and meeting with Secretary Gibo Chodoro of Department of National Defense, and sabi niya sa Muya, they man problema because that is beneficial not only to the Albayanas but to the entire country if we are going to develop idang area yan. Ang importante lang itong matawan sinda ki relocation tabi Pio kan sa indang ining Air Force kasi di man pwedeng mag-develop ka dyan, maglaw ang mga private developer na daing relocation ining Air Force. And iyan pinagibuhan na solusyon sa paagi kisarong pondo na nakapalaman sa 2025 General Appropriation Act tanganing sa pagbakal kibagong site for the Air Force, may isa katuparan na ito Pio. So two things, relocation of the Air Force as in accept unsolicited proposal coming from the biggest developer of the country like Mega World na kung saan iuman suguin ni Buduman sa Iloilo Old Airport tabi Pio. Opo, ito pong sukwan so sa Air Force tabi kong tama so pagdangog ko na iyao na may fundo na para sa pag-purchase ning lilipatan sa 2025 General Appropriations sa Act tabi. Para mo Pio, bako pa ako membro kang Kongreso because the 2025 General Appropriation Act was approved and enacted by the 19th Congress. Now 20th Congress, ang latest na in-approve yung budget is 2026. But having said that Pio, ang aram ko po, to the best of my knowledge, nakapalaman na po yaon na sa 2025 budget itong land banking for the new site of the Air Force and DND. Para sa kuya, dapat ma-implement na lang ito as in mabakal na so pag-relocatean, pagta-transferan kining Air Force tanganing to pave the way para sa pinag-aapod ng commercial hub dyan sa aeropuerto bago tayo ni opresir sa mga darakulang developer tabi Pio. And would it be wise to say na iyan po offshoot kaso sa indo ng hururon tabi with Secretary Gibo Chodoro ka ito? Yeah, first with Secretary Gibo Chodoro 2024 and Committee on Appropriation Chair pa ka ito si resigned Saldico. And 2025 pinag-follow up ta mayor kita ka ito kay DOTR
the then DOTR Secretary Vince Dizon. And pati sagot ko niyan, nagkigulat meeting kay Sec Banoy and of course the CAAP. Among others, ang meeting ta kay CAAP Director General Raul de Rosario ining Old Airport, and at the same time ining Bicol International Airport, tanganing maayos itong nakakaulang dyan na tore kang NGCP Tabi Pio para to pave the way for international flights Tabi Pio. Opo, ito po budget sa 2025 pero dai pa man nagagamit, dai pa man nga transfer yan. Pwede itong kuhaon patabi kung halimbawa maita-transfer na ining ining TOG 5 ining Air Force Tabi. Well, tama ka, Pio. Pwede pa ito magamit, and it has an expiration until December 31 of 2026. May 2 years lifespan, Tabi, Pio, ang budget na pinagpapasabmi sa Kongreso. And I believe that if the national government is willing to let that 40-hectare property be used as a commercial hub, talagang dapat magamit ito, Pio, dahil di nakaipuhan na mag-appropriate giraray kipondo. And having said that, Pio, talagang timely man, because Secretary Go of the Department of Finance 2 days ago, he said that we have a 2 trillion deficit in terms of the budget. And we need more sources of fund or revenues, Tabi, Pio. And to say that kung ini ipapabid sa best developer, this will create inure to the national government billions of pesos sa paagi kang sale ka ining 40-hectare property na Tabi, Pio. Dumang kita sa takers, Tabi, mga proposals. Ano ang development, Tabi, ka ito, Sir Congressman? Well, I was able to reach out to big developers. First is SM. Kang mayor pa kita, sabi ko sa SM, sa pinaka-manager na nigdi sa Southern, sabi ko, why don't you propose to the higher management in a 40-hectare property? And I think there was a discussion, and but they come up with a decision na sabi ninda, mas papaurugon pa ninda ining 3.2 hectare property na pinaglilis ninda sa syudad kan Legazpi na i-develop kesa mag-develop sinda kang 40-hectare property. Kasi aram mo, Pio, with the new 25-year lease contract na inaprubahan kan sa Guniang Panlunsod, ang sabi ninda, they pledged to invest 1.5 billion digdi sa expansion kan sa indang mall operation pati ng pagkaagkang National University sa laog ka itong 25-year lease period. So nagsayuma ang SM. Ang Mega World naman, very informal, ang sabi na yun, they will look into it and they will see whether they are viable. Is it viable? But when I talked to Kevin Tan, the son of kang Mega World, so aki kang Mega World na yung na nagpapadalagan, sabi niya, good thing wala pa kaming exposure sa Legazpi and we will look into it kagaya ng ginawa namin doon sa Iloilo. So there's a lot of opportunity, a lot of kumbaga dakulaon ng oportunidad na pwedeng darahon kay ni Pio sa satuyang syudad and sa satuyang probinsya. Kaya pagkasararoan tayo ni magtarabangan, siguro ang provincial government nag-iinguha man na ma-convert ini into they call it a township. But as you know, the complexities of, as I explained, Pio, dapat siguro masabutan na there's this DND na yaon dyan sa TOG 5 that should be relocated first dahil ang Air Force ay mo man ay nikakaag bago mo yan i-oprisir sa mga developer. And at the same time, at this early siguro, we need to accept unsolicited proposal sa mga biggest developers so that we can create an impression na talagang may gusto mag-develop ka na sin madaling pag-aproba kang sa tuyang presidente because it needs presidential approval. Ayun, tama managad kumpido. Tasayang ka itong pinag-alokar pang budget para sa transfer kan Air Force. Kung da ito magamit dyan, makahali na sa Air Force. Tama po. Okay. Now, one last thing, kumpido, bago kita part ways ngunyan na aldaw paramentras, itong outstanding students of Bicol, igwa ng mga kwanduman, mga qualifiers, Tabi? Well, tama,
Pio, hapon, we had the 20 finalists and they undergone a series of exams, essay writing, and dumaan na siguro ngayon Aldo maaraman ta. So 10 outstanding students sa Bicol base sa mga resulta kang paggrado kay itong mga hurado na hali sa malalain na ahensya kong gobyerno kasabay ang Department of Education and the Department of the Commission on Higher Education and iba pang private sector. So Pio, this is the latest and nawag makita kita na bako lang sa pagbabalik ang 10 outstanding student of Bicol kasi napundi ni because of the pandemic tabi Pio. So this is not just a revival but a statement na kita sa Ako Bicol Party List will continue to recognize the best and the those Bicolano youth who excels not only in academics pati naman sa sindang pinapahiling na leadership sa within the campus and at the same time so contribution sa satuyang komunidad. So yan Pio ang kumbaga ang pinapahiling dadigdi sa award body na ini that is called the 10 Outstanding Student of Bicol. Salamat din maray, mabuhay katabi Congressman Pido. Thank you Pio, more power. PBN, this is GB. Thank you so much mga tugang si Congressman Pido Garbin Jr. na kaulay niya to manungod sa nagkakaperang mga istoryang nagbubroto at taot babaralikan tayan hindi ba pang mga temas niya to ipadagos muna niya tong hanap buhay kay Padingnal Baldo. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ring makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, WAIS pagkumpleto ang bakuna ni baby. At ang WAIS ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya
at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026 for DOH FDA CFRR permit number 1748S 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on April 18, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At ganun din sa CMD Office at ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Lunao, Ligao City. Also at CMD Office, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang na-save sa operasyon. Ugaliing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Posibleng magkaigwaning big-time all-price rollback sa presyo ng produktong petrolyo sa masunod na simana. Sigun sa oil industry sources, maabot sa 17 pesos ang posibleng maging bawas sa kada litro ng diesel. Sobra 3 pesos naman ang piglalauman na pagbaba sa presyo kang kada litro ng gasolina, asin maabot sa 3 pesos man kada litro sa kerosene. Alaga nakadepende pa man giraray ini sa magiging final trading day ngunya na Biyernes. In kaso madagos ini ng ikaduwang sunod na simana na rollback sa produktong petrolyo. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artresin Joint Supplement.
Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis? Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na! Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Diretso kita kan mga istorya na silinya minabultaan sa muyang chief reporter si Pading Jimmy. DZGB On the Spot Report. Chief Jimmy Giraray, good morning. Yes, Pading. Nag-presenter na si BIFA Regional Director Ariel Pio Quinto kan perspective kaining fresh water at sharing digdi sa Albay Farmers County Village Consensus nganyan digdi kung paano tayo ipuproduce o i-research itong satuyang pagkakan na itatao sa satuyang mga pag-alaga na sira. So magayon po sa effort kang lokal na gobyerno, kang provincial government, kang BIFAR. So, ang project ta ay nagkakantidad ng 10 million. Itatayo ta po ini digdi sa lugar na ini ipiprepare mi ipuproduce mi itong kabus na infra na yaon na ma-establish ta digdi and then ma-take off kita. Pigsa-target ako na ang full-scale operation kay ni makaproduce kita na hanggang sa 5 million na fingerlings na pwedeng i-distribute sa satuyang mga stakeholders, particularly itong mga nagbabakyard farming. So magayon na igwa na kita ning taya. Kumbaga sasabi yun, igwa na kita ning pagkakataon ngunya na ang satuyang ang Albay igwa po kaming na ko ang datos na ang Albay
iguaning 50 hektaryas na 50 hektaryas higit o kumulang o humigit pa ng 50 hektaryas na fresh water. So gustong sabihin, kung mamamaximize ka itong mga areas na ito, kaya may lista na po kami kayan, ang tatargeton ta pag operate kayo ni itong may mga freshwater areas na pwedeng i-develop itong sa indang lugar into a backyard fish pond kung sa dit. Mas magayong kung ma-expand ta, mas takul ang produktong makukuha. So sa ano naman, sa teknolohiya, yaong po ang sa mga opisina na padagos na ginigibo itong pag-improve kang sa tuyang mga ginagamit na broodstocks. Sabi ko nga niya, nabanggit ko sa bago itong pag-producing feeds. So pwede tang gibuhon na yung digdig. So dakulaon na maray na sa muya na oportunidad na ma-involve digdi sa araw po kayo ng klaseng project digdi sa Albay. And ang ipagpapadagos po ang BIFAR, itong suporta, itong pag-push kang aquaculture industry digdi sa Bicol region, particularly digdi sa Albay. Dahil po kita mapundo digdi, nagpupun pa lang kita production ng pigulayan ta. May component pa siya ng marketing, may component pa siya ng post-harvest. So, naglabanggit mi nga ni nabanggit nga ni Gob Kasubago na talagang ining araw kayo na po ng tadigdi. So, mas magayon na itong gabos na component kang production line o itong value chain, bigihiling ta na ma-establish ta para mas magayon, mas kapakipakinabang as angkop duman sa pangangaipot ta. And of course, matatabangan tayo itong sa tuyang mga kaimanwa digdi sa Albay. So, iwilang po yan. And sabi pa din, ang project overview. Yan. Presenta ni BIFAR Regional Director Ariel Pioquinto. Digdi sa Apaw, Jimmy ng salita, DCGB. Thank you so much, compadring Jimmy. Halay dyan sa Apaw. Mientras tanto, diretso tapang mga istorya. DZGB On the Spot Report. Nasa linya man si Janine Nieva kan Bicol University. Janine Maraynaga. Go ahead na, Janine. Yes, matay na aga Supio asin sa yung mga parantabay. Padagos na tinatawan in action kan Commission on Higher Education of Chad Bicol Region ang mareklamo manungod sa delay sa pag-release kan scholarship allowances para sa mga estudyante sa rehiyon. Sa entrevista kan sa GB News kay Chad Bicol Regional Director Demetrio Anduyan Jr., sinabi niya dainin da isilasawarang bahal ang mareklamo para ini sa kapakanan kan mga estudyante na dapat makareceive kan suporta hali sa gobyerno. Sigun pa kay Anduyan, nasa 98% na obligar na pondo para sa disbursement kan scholarship alagad. Nakadepende hindi sa pag-release kan pondo hali sa Department of Budget and Management. Dugang pa niya, nakaabot na ang pondo asing padagos na ang proseso kan disperse kung saan iasahan na makatanggap na ang mga estudyante sa masunod na semana, lalo na ang mga beneficiaryo kan tulong-dunong program as in tertiary education subsidy. Tanganing mapadalang proseso, sinabi ni Anduyan na preparado na ang mga vouchers bago pa man umabot ang pondo asin padagos man ang pag-enroll sa mga scholar sa Land Bank of the Philippines para sa direkta na mailaog sa indang account ang tabang pinansyal tanganing mapadalang distribution kan sa indang marirecibing tabang na allowance. Yan ang dagdag na bareta halin digdi sa luwas. Janine Nieva, DZGB News. Thank you so much, Janine. Hali dyan sa luwas. Tabi, under-diretso na kita kan sa tuyang programa. On the Spot Report. Uy, good morning Palantabi. Diyan sa Gabos, mga magigiting niya tong barangay health workers. Aram nindo sa ruini sa kunyan. Good morning. Yung mga, yan baga sa barangay, pag may mga naghelang, it cannot be denied, saro sa mga pinagraranihan diyan. Kat kitang mga kinapobrehan, mga yan sa mga far-flung barangays, mga lugares na medyo harayo sa klinika, sa ining health centers, kulang ang pampadoktor, are the barangay health workers. Pading June, di ba? Pading nulled out para si June na police in sa kuyang kapartner na ngunyan. Ining mga barangay. Kay tubagang pandemic, June na rumduman mo, gulpi ang trabaho kay ito kan barangay health workers. Yan na mga barangay health workers, sagkod ngunyan tabi, piglalaw man sa mga barangay. Kaya may nag-rapot kung ano man ang pwedeng maitao pa dyan na benepisyo. Uni po,
pinagbubusol na ni Congressman Kaloy Loria, nag-file na siya dumanin sa rong lakdang sa Kongreso ining Magna Carta para po sa mga barangay health workers. Because the good Congressman kan 2nd District of Albay fairly believes in heart na saro ini sa mga medyo napapasipara sana na posible nga ning makonsiderar na mga hero man to a certain degree diyan sa barangay, katabang kan komunidad, katabang kan gobyerno nasyonal, katabang kan city health, municipal health, provincial health, sindaan na sa prentera kan mga may kamatian diyan, sindaan pigraranihan primero. It cannot be denied, sindaan pigraranihan diyan sa mga hararing barangay, maski digdi sa mga barangay na nasa sentro. Dakul baga kitang mga pobre yan, makakon mo na sa health worker tabangi lamang, maski blood pressure, sa kalintura, sa kung ano ini, nalugadan ko, health worker ang dadalaganan. So, sabi ni Congressman Kaloy Loria, day mapupwede na, day man lamang initawan ni nagkakanigong suporta. Kaya o yan po, this will be, pag iyan po, nagkaigwa na ning full blast na paghiro duman sa Kongreso, I for one truly believes na susuportaran ini. It will be an easy sailing dyan sa Kongreso kan sa iyang mga kairiba. Because ining mga barangay health workers are the backbone kan salud kan sa tuyang komunidad. And mapapakinabangan ini bako sa nasa 2nd District pag naipasar ini kang gabos na barangay health workers sa bilog na Pilipinas once na naging lay ini na Magna Carta for Barangay Health Workers. Yaon dyan tabi, and kan bill na iyan na pinag-prepare na o sumitido na nga ni, paghururo na, nag-aabante na sa Kongreso, yung health insurance. That's very important. Sindaan naglalaban sa kahilangan, kan mga nasa barangay, may kamatian, sindaan nagasalbar, kay puhan manatawan ning seguridad sa indaman na salud, health insurance. Then sa indang bulanan na honoraria, buda allowance, durodakula man lamang, matawan man lamang ning sustinadong monetary benefits ang yan. Yung sa indang security of tenure sa trabaho. O tapos yung mga trainings, tabako ini basta-bastaan sa indang pinaghampang, saludan sa indang pipangatamanan po baga sa mga barangay. Yung health kan mga yaon dyan sa barangay. So they should be well equipped with the knowledge and the skill sa pagresponde sa health concerns kan barangay. Ining mga barangay health workers. Through trainings and i-capacitate niya to iyan na mga barangay health workers. Tabago baga mapasiring sa city health, municipal health, ang iba dyan nararahay na sana through barangay health workers. Yan ang mga simpleng bagay na yan na kahilangan tabi. Dapat makapacitate, magkaigwaning nagkakanigong medical trainings man na susugman sa sarong health worker. Yung insurance, ninda, sa trabaho, yung security of tenure, buda sa indaman na monetary benefits. Yan ang core myth, wisdom, na nakapalaman duman sa Magna Carta for Barangay Health Workers na ipinagsumiter na niya ni Congressman Kaloy Loria po duman sa Kongreso. And this will be of great benefit bako sa nakan mga barangay health workers po kang 2nd District kundi kang bilog na Pilipinas once na maging lay iyan. And ako ang sa pagtubod ko maging lay ini, dakulaon na bagay po ini. Susuportaran ini kan sa iyang mga pag-iriba because we need and ang mga congressman, other congressman, we do fairly believe na aram ninda ang kontribusyon. As in, ining ko niyan, sakripisyo and piligrom pighampang kan mga barangay health workers. Makakako po ini nagkakanig yung suporta, sigurado yan, dyan po sa Kongreso. Kaya sige lang, si Kong Kaloy, dahil sa nabaga nagapara ribok, silent worker lang, nagpupuon, he is a newbie po dyan sa Kongreso. Siyempre nagkukunyan niyan, still in the process of learning tabi and pag-adjust kan gabos-gabos and naga-file na po ni nagkakaperang mga bills apwera kan iba pa itong Foreign Interference Act
na napapanahonan ngunyan na an sa tuya bagang nasyon uyan na lulusutan na nin mga espiya nagakaigwa na ning pagmanipular kan sa tuyang informasyon, nag-intervenir na sa nagakapirang dalagan kan sa tuyang gobyerno, ekonomiya. Kaya ito baga yung Foreign Intervention Act, including yung espionage, yan, gabos iyan tabi, mapapakusog and ipinag-file na duman ni Congressman Caloy Andes Loria without so much of the fanfare. Baguhan kumbaga, nangangapa paning diit pero preparado iyan tabi diyan sa pagbusol kan mga lay na yan. Sumagayon po ini, at least nakakatao kita nin positive outlook lamang sa nagakapirang mga sektores na iyan na pinag-atindiran kan sa tuyang mga deputados, mga representantes duman po sa Kongreso. Magna Carta for Barangay Health Workers bill na pinag-file po ni Congressman Caloy Andes Loria kan 2nd District of Albay. Si Pading Jomar, okay ba yung linya tabi Tata June? Pading Jomar, good morning matabi. Thanks for waiting and go ahead na. Salamat pa rin Pio. Good morning sa mga parantabay. Hinagad ni City Councilor Nestor San Pablo sa paginin sarong resolusyon kay Mayor Ray Brais na tawanin prioridad na matawanan nin relocation ang mga residentes kan syudad kan Tumaco na nasa laog kan 6 kilometer danger zone. Sa sarong resolusyon na pasar ka nakaaging regular na sesyong kansangkulian panglungsod kan Tabaco, sinabi ni Kagawad San Pablo magkakanig usana na matawana ang mga ini dahil halos nagkakapira na sana na lugar kay Riban, Tabaco, ang may mga residente sa laog kan 6 kilometer danger zone. Kung sa tuya mananggada paring Pio na ririparohon solamenting sa 1st District ang Tabaco and malilipot na sana ang igwapang mga residente sa 6 kilometer danger zone. Alagad sa mga pamilya sa malilipot na sobra sa 200 pig-awarda na sa diring harong na maistaran di sa barangay Binitayan. Gustong sabihin, pag natapos na ito gabos na so mga under construction pang mga housing unit, magkakaigwana o mababakante na itong mga lugar na nasa laog kan 6 kilometer danger zone sa Banuan kan malilipot. Arugman kini ang gustong mangyari ni City Councilor San Pablo kung kaya susug sa iya dapat na matawanan prioridad kang LGU Tabaco na matawanin relokasyon ang gabos na mga residentes na nasa laog kan 6 kilometer danger zone. Sa presente pa rin Pio, solamenting ang mga taga-barangay Magapo ang natawanan na awardan nin harong digdi sa Hiraya Manawari na iyonan sa indang magiging permanenteng mga residensya na day nga pangani pigiristaran pa rin Pio tapag day managtutugaw roto sinda duman sa itaas nagtatarano. Yan. Pero susug kay San Pablo dapat nagabos magkaigwana tangani na kuning kaso tugang bulkan dai nang evacuees ang gabos na iyan igwa ng mga harong sa baba na ligtas. Tatakod kan bagay na ini ramon man kan sa guniang panglungsod kan Tabaco kung ano na ang status ngunyan kan Hiraya Manawari residents sulit susug sa pagkaisininda dakulong pang mga bakanting units ang daipa na award sa mga recipientes. Yan para Pio mga impormasyon, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Tabaco City. DCGB. Good morning palantabi digdis sa mga sa mga nagpaabot man kan sa dag mensahe. Hopefully yaon paputabi ka mo hata pasensya na ngunyan kulang nagkabarasa ining sa indong mga ipindarang mensahe kasubago pa ining mga alas 9 pasado sa iba sana nagdiretso ka mo kan pagdangog. Ito po, listening from Purokuan, Bigaa, 1851. Good morning po Sir Pio from Purokuan, Bigaa. Good morning, mabuhay ka mo dyan tabi. And then ito pa birthday greetings man ini tabi, birthday greeting bati ko po idol sa kong agum Eliza Oropeza. Hali sa iyang agum Alan Oropeza. Good morning po sa gabos. Yan, good morning kay Madam Eliza and Sir Alan Oropeza.
maray na aga tabi sa Indo. Sana yaraon pa kamo, ha, pakitext daw. 2138 Claveria, yan, pamilya Puyo dyan sa Claveria, Masbate. Dunsol, Sorsogon, makusugon ang signal ta dyan sa Dunsol, Sorsogon. Good morning. 0901 si Sir Benji Hile Dapogi. Sir Benji, good morning, pati na sa familia. Pa-check attendance 4062. Good morning sa imo tabi 4062 and kay 8803 good AM Sir Pio. Iyan tabi Now, happy birthday tabi giraray kay Madam Tita San Roque. Yan. Madam Tita San Roque, good morning tabi sa imo and happy birthday. 74th birthday ngunyan. More birthdays to come tabi, Madam Tita San Roque, dyan sa San Andres, Catanduanes. Yan, naugma man kita ta, maski puro paano, igo kitang nasabatan kasubanggi, then the other afternoon, ngaya piyuday ka na nagdi-discuss kan sa Iran. Thank you so much po, and at least igo makita ning date na level of fulfillment ta. Yaong kamo dyan, nagdadangog po, and namumuyahanin doso sistema man kandalagan kan tingog kan banwaan, maski bako na pong prime time, at ang happy today ka na nagdi-discuss, nagdadangog ngaya kami. So salamat pong maray, mga barkada ta dyan sa luwas, mga listeners, day kumirid with personalmente, so iba kayo ito, papapiyo ngayon day ka na nagdi-discuss. So bago kita magpaarang mo niya na weekend, para mientras, ta biyernes kunyan, unit si Jimmy nguna, si Pading Jimmy minabol ta aramon ta mo ng istorya ni Pading Jimmy hali diyan sa luwas. Chief Jimmy Pading, what's happening? Multi-species freshwater actually. Siyempre yan po ang mga partners ta from BIFAR, yan po si Ariel para pakanta. Into, siyempre, ang sa mga pag-iriba, si Alvin, Mr. Obalde, siyempre si Rene, ang sa tuyang Perinya together with Mr. Alagaban. So, siyempre, kay puhan kang national government, yan po ang sa tuyang duwang congressman na talagang programa ang sa indang tigitao suporta sa tuyang mga local government. Yan po, so, si Congressman Crisel, represented by Yad Marainaga, salamat. Kasi ang sa kuyang Padeon, si Jojo, representing Congressman Caloy. Of course, our OIC, very active. Talagang, ang mga aki pa, talagang mas grabe ang kiri-kiri para pakanta si Daryl. Yaman si Choet, down si Mr. Melia at sa tuyang City West. Tapos na mga para sira, para mga farmers na yaon digdiw. Of course, my fellow workers in the government and provincial government and national government. Yaon si Jimmy na salita. And siyempre po, today as we launch this, I would like again to remind everyone na di ini madadagos dahil kung dako po sa suporta kan sa tuyang DA headed by Secretary Laurel. Para pakatadawa na siya, supposedly ang representante niya si Asek Atayde, but for a very important meeting in Manila, he was not able to make it today. But nevertheless, yaon po ang sa endang opisina to see to it that this groundbreaking will push through this 10 million na sa pagiling ko. No? This will be a new milestone for the province of Albay. Ali kita duman sa Pantaw, nagduman mismo si Secretary Laurel. Binisita niya so araw kani. Pero duman tabi, as mentioned by Director ining sa Pantaw, considering coastal area ito, duman is tubig dagat. Digdi, we have fresh water. Ano ang mga napuprodukto ta? Mga hito o eel, tilapia,
yan ang satuya na mahiling ating mapapaputus. Kunyan, ang sabi ni Secretary Laurel, ang dapat na ngunyan, ang mga proyekto sa Medyo may Tuloy feedback kami, pa din, Secretary, Jimmy. na dapat kung kita may mga programa, ako lang sa mga Yan, ayos na. pilot, no? Nagkakapira lang, alionsa na iyan. Kaya ini pong sa tuyang ilaunch digdi, tsaka dakulaan na ini, matubod ka mo, target na million na species para dakul kitang matawan. As a matter of fact, may mga beneficiaries kita ko yung digdi. Nagulay kami ni Ariel na ang ibabaga, pag kinauan mo, medyo kulang ang kapital, kaya man madarakula yan. Kaya nag-iisip kami na Ariel na kung kami matao, i-include ta ang pagkaon. Tangan hindi ka mong rason. Talagang maataman na ka mo. Kasi nakulod na piglaw ang satuyang national government, provincial government. Ang nagiging issue perme sustainable ba ini? Continuing ba ini? Kaya I think it's high time na the national government pumatabang ita, kumplituhon ta. Eh nangyayagad nilang sa Indo, tabi, whatever na responsibilidad na tinausap ng gobyerno, tutuon sa dapat. No? Talagang padabaon ta. Warawaran microphone and signal kan microphone. Okay, so sabi ko na nga dapat lang iagad ko sa magiging beneficiaries ta na dapat tutuanon ta. Bako lang na tinaudigdid ang taon-taon kaya taman magampanan. Dapat kaya akong kaditi, not everyone is given that opportunity. No? So, ini po ang presensya amin digdi is a manifestation of our commitment. Itong pantaw, talagang igibuon ito na shipments palaog asin paluwas, aloy na ng panahon na dapat ang pakinabangan ta. Digdi man sa apaw, dahil na mahaloy, nagpa-allocate kita kay 15 million. So pigapod tang bagsakan. Maabangan nindo ini, malaunching kita dyan sa may gated mismo kang opisina kang apaw. Alaba ini, pattern ini after China. Kung matinda ka, magdyan ka sana. Diba? Ganing igwa kita, natatadyan kita sa gilid kang tinampo. Ininguyan ang pinakauso masi sa China, sa Japan. Gabos na motorista from Sorsogon, from Kamsura, nag-aagid yan, I'll tell you. Kung ikaw may produkto, nadidipisi lang kasi sa daron mo dyan. Ini ang nahiling kong kulang, piapuntang for harvest production. Ini ang matatabang kan sa tuyang provincial government. So ini man na sa tuya pang mga programa na kaipuhan pa, I was also informed by ASEC Atayde na tinawag kita kay additional 15 million para sa cold storage. Dapat ilaag ka sa mapapakinabangan. Sabi na Director Ariel, si Daryl, Naputol kita tabi sa transmission dyan sa Albay Farmers Bounty Village sa Apaw. Albay Provincial Agriculture's Office groundbreaking iyan tabi kan. Iyan hatchery, yan freshwater hatchery dyan sa okay na masunod si Joshua na Bino sa tuyang mga masunod na programa. Okay na, paaram na kita tabi tatadyon. Pwede na, sandali. Tahay na ito eksakto man baga. Naputol kaya tabi, Chief Jimmy.
Okay na? Balita na kita kay Chief Jimmy. Chief Jimmy, nawara na. O sige, salamat po kasi ng pagantabay. Si Diyos ang masunod. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI